Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, rekoñese, durante tinan 22 ne'e, F-FDTL enfrenta problema barak, maibé daudaun ne'e tama ona iha faze modernizasaun. Tenente Jenerál Falur Rate Laek hato'o kestaun ne'e iha serimónia aniversáriu Komponente Terrestre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ba dala 22, sesta ne'e iha Lanut, munisípiu Baucau. Falur Rate Laek hateten, tinan 20 resin liubá, instituisaun F-FDTL enfrenta difikuldade barak, maibé difikuldade hirak ne'e la sai obstákulu ba F-FDTL atu hala'o nia misaun nu'udar lutu ba povu no nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e Falur Rate Laek husu Estadu Timor-Leste nia apoiu hodi moderniza F-FDTL liuhusi alokasaun orsamentu ne'ebé sufisiente. Difikuldade ne'e barak loos, mas ita agora iha faze be profisionalizasaun, modernizasaun, ne'e? Ne'ebé atu profisionaliza, ita-nia Estadu tenke hola desizaun polítika para depois apoiu be lojístika, apoiu lojístika, apoiu finanseiru para depois halo finansiamentu para ba formasaun, ba materiais, meius, ekipamentus, buat hotu-hotu para depois ita profisionaliza. Balu, meiu transporte balu, ho ekipamentu, fó oportunidade para ita dezenvolve uitoan ona, ne'ebé ita agradese neste kazu nonu governu konstitusionál, asuntu pontuais no prátikus ita hetan ona, i ita hein katak ohin nia, sendo ohin nia diskursu ne'e, ne'e hanesan kompromisu ida husi governu, nonu governu nian, para depois, em prinsípiu, ita tinan oin ita bele moderniza, para ita bele projeta, injeta ita-nia forsa be ba servisu, misaun iha rai-li'ur, iha kumpre rai-laran halo di'ak, ho efisiénsia, ho efikásia, ho mós ita projeta ba rai-li'ur. Nune'e mós Ministru Defeza hateten, governu iha kompromisu atu hadi'a kondisaun hotu ne'ebé mak Forsas Armadas presiza. Partes balun ne'ebé mak tenke ser halo, hanesan infraestruturas, hanesan ekipamentus, hanesan materiais, mas também ha'u mós ko'alia kona-ba kondisoens sosiais ba iha vida militares sira-nian, ho famílias militares sira-nian. Nune'e mós ha'u mós mensiona kona-ba saúde militár. Saúde militár importante, porque iha instituisaun ida, militares hotu-hotu feto-mane, naturalmente ke sira mós hanesan ema iha problemas de saúde. Tenke iha instituisaun ida, ita hein katak husi doasaun ne'ebé maka governu Xina atu fó, fó tiha ona, mas hein de'it prosesu ami sei finaliza, i sira mak sei konstrui ospitál militár ida ba F-FDTL, ne'ebé mak sei funsiona ba F-FDTL ho nia familiares sira, serve mós PNTL, PNTL ho nia familiares sira, serve mós veteranus sira, i, em partikulár, serve mós públiku em jerál. Tuir planu ba oin, governu sei transforma Institutu Defeza Nasionál sai Institutu Universitáriu da Defeza Militár. Jacinto Fuca, GMN.